Wonderful and amazing people. Tori wo, make una come see wetin dey cause wahala. Hey! Omo eh, this one too go sweet. That interview wey you see say him brother do yesterday, if you listened very well, you will hear when Link said, if you dey throw woto woto come give person, the next person go also defend theirself. How many of you hear what said? Ah, now wow. And Links also said, when you want to make decision, you go think very well. Make your decision no go hurt the other person wey dey close. That is what Links said. You knowing very well, say Links don finally come out publicly, come let everybody know say he no dey in support of wetin him brother dey do, and he no support Mr. Obasi's wife wey him brother go carry come. E don cause wahala. Omo, you. They say the something pain am well well. Juju Ekwensu na him carry am go meet am. You understand? Juju Ekwensu na him carry matter go meet Yul. Say, see o, your brother don stylishly let the whole world know say he is not for us. As in, Links has never hidden his support for May. But this time it became very, very obvious though. You know, he made everybody understand that he is not in support of evil. Hereby saying that when you know that the decision you are about to make will hurt a person very dear to you and close to you, you wouldn't do it. And he also said, if you know, if you throw woto woto give person, you don't expect the person to fold their hand. They will also protect themselves. That is the exact thing. This divorce wey Queen May file for, omo, is a huge breakthrough to Queen May Edochie. I am telling you guys, the type of programs wey Juju Ekwensu and you be don program for May. No say when we go dey talk all these things, some people dey feel say na joke. It wasn't a easy one. It was the one that the woman no go fit come out. There are so many women now wey accept for their husband, wey their husband beg them, say, "Abeg, abeg, abeg." They come accept for polygamy. They cannot come out now today. If they say they want comot, they go comot with empty hand. Zero over zero things to achieve. The person wey dey enjoy the properties and everything na the new woman wey the man carry come. First of all, when he go just newly carry the woman come, he go first dey flaunt you, say, "Na you go, na you be the woman o, na you be the wife o." If you are so respected, the man will not cheat on you. The man will not go and marry another person. If the man so valued you, what will make him go after another woman? Some women no dey reason that one. Anyways, no be that one carry me come here. The tori wey carry me come here na the tori wey cause the gbege wey make una actor now don come outside, come dey cry. The tori wey make una actor come out, come dey cry. Jealousy. Na wow. How long this man go take do am? And then when people go come begin dey give the man wetin he deserve, he go begin dey cry. All the evil plots, all the gathering. Once they don do otumokpo, do otumokpo, do otumokpo, Juju also don try, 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 try to see if he go fit make May Edochie fall beyond standing up. E no work. Ah, once Juju Austin just go break the news, say it did not work out. Oh, ah, the man go say, "Let's try another technique." They go try, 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 try. E no work. Ah, the man go run come outside. "Hey, you are looking for pity. You are looking for pity." If na this man, he no go want pity. If na this man, no be the pity that they come dey do every day to come tell people say, "Na dem do this one, oh, they no do like this, oh, he na great man, he no be bad man." All these things, we don hear am from the man. Is that not pity? Is that not how you were looking for your own pity? Juju Austin wish to be pitied. I remember when Juju Austin came out on the media and was screaming, telling people that the man is a great man. Do you know what the man has done? The man pays school fees. The man take care of his children. The man did this. Omo. According to the gist wey I dey hear, before I go continue, make I welcome una first. Hello, everybody. Welcome back to Patience Blogs. My wonderful people, I welcome you all. In case you have not subscribed to my channel called Patience Blogs Official, please don't forget to subscribe, like and share. Turn on notifications so you'll be notified anytime I drop a new one. A very big thank you to all my subscribers, my returning subscribers. I appreciate all of you. And to my members, may God bless and replenish your pockets. Please, if you haven't joined our channel membership, don't forget to hit on that join button to join our big family. And if you have done that, we appreciate you, my country people. My wonderful people, I beg. My platforms are always with blogs. There is a person using a similar channel name to my channel and creating my kinds of content. So please be guided. My only platforms, you go hear my voice, and they are always with blogs. Okay, thank you all so much. Now, make we enter matter. Tori don wowo. Tori full everywhere. Ah, the man no fit come hide the jealousy no more. The jealousy, the man no come fit hide am. They said that May Edochie, there is a place Judy Austin took her to. That place wey carry am go, they tell am say May will come outside and she will speak. Nobody go ever listen to May again. You guys remember that time when I tell una say, they say one lady called on my platform and the lady said they have gone to go and buy pig to make sure Queen May Edochie no dey get support and love again. You know, I told you guys that the moment when that lady come talk am, somebody else called me and say, "Patience, do not take what that lady said for granted." I say, "Okay." Say that caller that called on your platform and said that, he said the caller said nothing but the truth. Now I say, "Jesus Christ." And that is why we were all praying. When they realized that the matter is already out, and they said that Dibia, that is the native doctor, told them that this thing should not be heard by anybody. If not, it will spoil every purpose of that thing. It will go down. You can no longer give the woman the woto woto, so that she will not be making any money, so that people will no longer listen to the woman. You know, they will no longer give her product to advertise or anything. So my country people, oh, they said that was it. When they heard that the something was already on the media, ah, una hear am na when they go dey ask questions. They come dey ask the man, say, "Na you go tell person wey the native doctor come tell them say he no dey go dey ask anybody, he no dey go dey tell anybody anything. Now na him go ask say, who una carry matter go meet, go dey tell about this very thing wey be say e dey ground, wey no suppose make anybody know about?" They said the native doctor come dey vex for Juju Ekwensu nwụrụ anwụ, the husband snatchy snatchy and una actor. Now say, hey, hey, the God of Queen May don begin dey do signs and wonders. Signs and wonders. They say na from there, oh, before you know it, the man, Juju Austin, they say the Juju Austin come dey tell am say, "Abeg, make e see if you go fit do something so that make them continue with what they were supposed to continue with." You understand? Make them do the charm so that May no go dey get anybody wey go dey give am anything to advertise. Even go reach, make e be say nobody go dey support am. People go dey against am. Everybody go come out and to be against the woman. Make the man do am. Then the man come tell am say, ah, he go try. They say they don dey try since, e no work. Now the man come tell am say the people wey be say they stand for this woman for prayers, they are too plenty. They are too plenty. Both the one wey she know, the one wey she no know, they are just too much. Why would people be supporting this woman like that? Now Juju Austin say he no know why. He no get any idea. He no know say people dey like that wey dey support am. Now the man come tell am say, but why come be say people no dey also dey support you like that for prayers? The way people are supporting this woman is just too much. Why are you not also getting such support. Juju Wason say they no like her. Oh. He no do anybody anything. Oh. He no know why they no like her. The man tell am say, okay. He dey try, but the more wey he dey try, na so this one dey scatter. Everything dey spoil. There is a small boy that is following you, Judy Austin. That boy is following you and the father. Now Juju Austin say, which small boy? Say there is a small boy. The small boy dey complain. Say una make am go underground quickly. When be say no be in time. He no sick. Say na una make am go underground. This small boy no dey gree sef. Come join with the prayers wey some women dey pray heavy against una. Make una plan no work. And this thing, that was why I was telling you not to tell anybody. That Juju Austin say he no tell anybody. He no know how this matter dey enter social media. He no dey like to dey discuss about anything wey she dey do on the media. You understand? Because people no like her. She no dey do all those things. That the man tell am say, well, there is a small boy wey dey follow you. The small boy say he go do anything to take scatter anything wey una dey do. That small boy na your husband son. Wetin happen to that child? The boy say make I ask you wetin happen. And Juju Austin say he no know wetin happen o. Say na the mother na do wetin happen to. Na him make am the pikin no last. Say na the mama na him no gree accept polygamy. Na the man tell am say okay. They say the native doctor come tell Juju Austin say, you go come go, you go come go. Make this thing no come go collect my head. Make you come go. Because the small boy dey warn me, make I remove hand for your matter. Say he go continue to dey scatter anything, anything by thing wey be say anybody wan do for una. No wonder I don try, try, try. It's not working for me. I beg, I don't want it. I don't want problem. They say the native doctor come dey tell Juju Austin say he still get small, small children wey need to take care of. They never grow finish. Make Juju Austin come dey go. Na so wey Mr. Obasi's wife come dey wonder say, ah, ah, who come be that person wey come go dey tell this man things about her? They say the native doctor tell am say there is a small boy following you up and down. The small boy say no go leave you until una go talk wetin una know. I dey ask you now say wetin you do, you say you no do anything. That small boy wey dey follow you is not a human anymore. The pikin na spirit. They say Judy Austin come tell am say okay. All this pepper body so wey that man say he no go fit take work for Juju Austin, the native doctor say he no go fit work for Juju Ekwensu again. Juju Austin now trying to know how come people take get their latest gist say see wetin dem dey plan against Queen May Edochie. You understand? Say make the woman for no dey get favor, make nobody dey support the woman because they know say na media is one of that powerful support system of this woman. And the woman came out the last time here. She appreciated all her fans, all of them that started from the get-go. May appreciated all of them. They wanted to sunder that. They know where the support for dey come, and they wanted to spoil it. My people, things dey wey person don hear o. Na small small we go dey drop am today. Hey, na wa. Na him make am wey be say Yul Edochie now come run come out. Juju Austin don tell am say see wetin the man talk, and now they cannot fight it. They don't know what they can do to sunder every of May Edochie plans, to spoil everything. He don try tell him papa say make he tell me, make me come back. E no work. Links Edochie interview also join. Join wetin make am wey be say the man dey cry. Links Edochie interview come be like one thing wey be say e come elevate Queen May the more. E come make people know say na the man dey come talk for social media. May is not talking. Say their papa don tell am say carry your thing comot for social media. E no hear. May Edochie also said that initially. Carry this thing comot for media, make our pikin for fit move with their friends. She said, let's take this thing off the media so our children will be able to move with their peers. The man refused because he thought he will crumble her on the media space and the woman will not have any reasons but to accept his polygamy offer that he wanted to cajole and impel her into. That was just it. So that is it, oh my people. They said it is the native doctor said he cannot help Judy Austin. He cannot help her. That Judy Austin and Yul, that there is a child following them. And that child said he will not allow them do anything until they confess and tell the world the truth. My people, they said the man said, the child said, ask them what they did to me. When he asked Juju Austin, Juju Austin say he no do anything. Say na Queen May na even know wetin happen to him pikin. Can you imagine that? Hey, my people, May Edochie like this need to dey give glory to God Almighty. E get why? Especially say she comot hand for this man body. Number one. Number two, say that man can no longer come close to her, and Juju Austin cannot also come close. And say God come lift her up. May need to dey thank God o. Say she no listen to any of the family, even the papa wey dem dey beg am. May no listen. I wish say May listen. Anyways, I go leave am for here, guys. Like and share. Subscribe to my YouTube channel, Patience Blogs Official. I'll catch you guys in my next one. Thanks for watching. Bye, people.